Second day of camping. Pero uwi na kami ngayon today. But before that, mangha muna kami ng isda, guys. So, ang ganda ng view, diba? See? And so ito yung outfit na natin, guys. Muratag manginhas, guys. Kung ano yan, sunasan, no? Tapos naka-boots. So ready na ta, magpalagom na po balik. Sige na tag-inom mo gluta niya ika. After a week, magpainit na po ta. Diba? Look at the view. The view is very nice. And we're gonna go fishing. So, tinaw kay ang dagat, guys. Minut ka ayo ang weather. Very nice kayo ang weather today. Nindot kaayo ang kadagatan. Bibit na siya dagat. River bit na siya, guys. Very tinaw kay ba, oh. So ma-inlove jukas ka anindot sa talan-awon, guys. So kani nga video, guys, ako na ning gi-fast forward. Wala ko nagkanang sulti ani kay kanang layo naman kay ko sa camera. So ako na lang siyang gi voice over niya, akong gi-fast forward para dali mahuman ang ani nga video, guys. So after ana, guys, amo na ring gisugda ng amo ang pamingwit. So ang among gipaon ana, guys, kay chicken liver. Social kay, guys, sa amo kay amon tanang isudan diri, guys, kay ilarang ipaon sa isda kay aron makakuha daw konomi og dagko og daghan. So mura na kay master ang person sa pamingwit, guys. Ako na po ning fast forward, guys, para dali-dali na mahuman ang atong video. So grabe pud kay kainit anang panahon na, guys, pero wala na dyan ako gipansin kay naaman akong gamhanan nga kalo. By the way, diri na ako gipalit sa Amerika, ha. Di na ako dalagi kan sa Pinas. So nangadto din may itong niaging buwan sa kanang market nila diri. So mura pug tabuan sa atua ba. So grabe ang patience, guys, para makapakuha lang tag isda aning mga panahon na. And of course nagpayahay ta kay grabe na jud akong singot nagtutulo na. Okay, we got a fish. This is our... Nah, don't worry about all that. Okay. It's just a minnow bucket. Oh, No, okay. that one. Yep. No, the bottom one. Push it over and in. And then push the back. Okay, so no, we got 4. 4. Yeah. So actually, guys, we got 4. We got inside. more than that, but they were all little. Yeah, we just... These put are it pretty back. little too. Wait! Whee! Wait! Actually, guys, this is a good, so we're just gonna put it back. Well, that one ran away. That's good size for a fried fish. It's an alright size. There are better ones. Yeah. Arr. You know, you could just turn it over. Oop. Or That guy I'm made just it back gonna in. do that. Come on! Swim and get free. Woohoo! That's it. We're gonna Empty, go dump it out. fishing again. Alright. Woohoo.